Uanama singcha patimung bolong kuthugo totra rawi acid sarwi butharwi ri rijak kha. Belai kheno uanama singcha kubun bosongni borok. Tabuk o amchaio belai kheno swngmung achaijak. Bo saboni yak wngkha, sabo butharkha, sak sak de thwikya, abo tabuk swngmung achaijak. Koktwmao saimankha, Bishalgarh PS bai khopjak Kolkoria kami amchaio belai kheno tabuk tungphlajak. Obo haino PS Bishalgarh ni thangwi police naimwthang bodolrok thangwi todonto khlainani nangkha. O amchaio sabo yak rwkha, sabo butharkha, obo swk khlaiwi kotor on the spot khlaiwi belai kheno uanama singcha tabuk swngmung achaijak. Tamo kok saka khwnai naidi Bishalgarh thanani PS naimwthang bodol. খবর পাইয়া বড়বাবু এবং থানার অন্যান্য অফিসার নিয়ে আসে। এসে দেখে যে এরকম একটা ডেড বডি পড়ে আছে, আননোন, এখনো আইডেন্টিফাইড হয়নি। এলাকার বিভিন্ন লোক এসেছে, এখনো কেউ আইডেন্টিফাই করতে পারেনি। আর গলাতে আঘাতের চিহ্ন আছে এবং একটু রাবারের যে অ্যাসিড আছে, এটা ওই যে গলাতে যে আঘাত, এখানে দিয়ে দিয়েছে। তো এখন আমরা ডগ স্কোয়াড এনেছি এবং ফরেন্সিক টিম এসেছে, তারাও ইনভেস্টিগেশন করছে। আমরাও একটা মামলা নিয়ে তদন্ত শুরু করব। আপনি কোন সময় খবর পাইছেন? আমরা 9:15টার দিকে। 9:15টা। আপনারা কোন পিএস এর আন্ডার থেকে আইছেন? বিশালগড় পিএস। বিশালগড় পিএস। কি মনে হয় স্যার? কি মনে হয়? এটা হত্যা এরকম বোঝা যায়, তবে কে কিভাবে করেছে এটা এখন তদন্তে বোঝা যাবে। মানে লাশে যে তার পরিচয় পাইছেন নাকি? পরিচয় পাওয়া যায়নি, একটা শুধু ট্রেনের টিকিট পাওয়া গেছে, এখানে তো কোনো নাম নেই। তো আমরা এটা দেখব তদন্ত করে। Thik ase. Kwthwi kalaijak mamani, omo bo thaio. Obo chini Kolkila romjago, emne forest office jaga ta chini bo. Hingke chwng phungo joto kam thangma jang hotar khe khnaga, oro kwthwi lash kalaijak hwnwi. Hingke chwng phaiwi nailaikha, hingke borok to kwbang, aboni swkang tei borok kwbang. Hingke tabuk dibor kakha ba joto nogo samung doma thangmaikha. Hingke thangma pore tabuk police nini prosason phaikha, prosason phaima borok kunu tak phano je lash no romya. Sabo bwthar, murder khlaimaya, bo khlaimaya ta. Emne khe bo bahai la, bo bahai kwthwi ma wngkha? Kwthwi hingke to chwng je thangnai mani thwi rok to, omo yak phaiching, debra phaiching thwi kuthumjak, ar sokjak yasa. Lambai sok emo? Abo acid bahai bo thangmaya, lash ni gana o acid bahai mwnamani. Oh. Hingke abono jotono nuklaikha, nailaikha. Emne je nwng khobor ma mani hingke phungo na? Phungo chwng 10ta, 10:30 ma hai khobor. Chwngbo samung nangkhe khobor mani ni kamo thangliya nai tonglaikha tei ko. Tamo nokni uansuk omo khe bui murder khlaimani na bo tamo bo bahai khe? Omo to buino murder butharmani no ma chwngo. Bai mane boni sak sak thwinai ko nogo phano bithi jai pa thwimo kumo. Ar omo to bui jate butharmani klai omo khe hisab no. Thwinai khe tamo Debbarma da na Bangali da na abo tamo chini bahai? Debbarma buya Bangali buya abo bongni jat chwng omo title samya abo koi pho siniya je oro nainai rok. Kephini sininai kwrwi na? Sininai kwrwi oro je prai 2-3 hajar borok phaijak. Kephini sininai kwrwi oro bono last no. Emne o jaga ni mung tamo hwnmo? Abo post office no Kolkila post office. Yang Sudre Mura bo gana, mane kwchar abo. Bo PS de khobjak mo? Abo khobjak tini Srinagar, Srinagar khobjago. Srinagar khobjak bole. Oroni PS bobo? A PS ke Bishalgarh. Oh. Bishalgarh khobjak bo. Oh, Bishalgarh, oh, Bishalgarh no. Tabuk porjonto police rok phaimani kunu naitugwi nai, tabuk porjonto phaimani na? Tabuk naitugwi nai, tabuk police rok phaikha. O thwinai ni omor bwswk rok wngna onuman? Omor aswk glak prai, wngya phano 36 ani je target, 36 ba 35 ma hingnai. Bisi ling glak. Aswk boyos wngya phano. Dara ni sinimung khe? Ani sinimung khe Mongol Debbarma. O kami ni na? Kami hwnkhe chini abo Mohanpur, Manikpara. Manikpara.